Un total di 17 studiante y 4 docente a haya oportunidad pa bay Washington DC pa bishita diferente organisacion, manera World Bank, Capitol Hill y sigur Embassy di Hulanda na Washington DC. Esaki ta di varios biaha caba cu nos ta haci, pero si e prome biaha despues di pandemia. Ta un tiki challenging despues di esey, costo ta subi, pero nos a zorg pa nos logra y bay. Asina ta. Mi por bisa den locual cu ta trata di studiante nan, no solamente bo ta un bond diferente cu otro medio studiante nan, paso ta 10 dia bo ta bay cu nan y docente nan tambe, pero bo ta crea un otro perspectiva di Aruba y Merca tambe, cua con cos nan ta bay y nan y aki nan e diferencia. Y tambe mi por bisa cu tin hopi oportunidad eyfo, no solamente pa studia, pero tambe pa traha. E programa aki no ta gratis, pero nos como studiante tambe a bende rifa y mi ta gradici na tur compania nan cu a cumpra rifa aki pa nos. Pero a la vez tin sponsor principal cu no a cumpra rifa, pero a aporta financieramente, y mi ta gradici na tur sponsor nan aki. Danki di curason cu a pone e oportunidad aki pa nos por bay, inolvidabel. Si, mi lo encurasha tur studiante cu e oportunidad aki pa bay un educational excursion afo, na cualkier pais bay, ta un oportunidad cu bo no lo regret nunca, ta algo nobo. Bay, bay sali di comfort zone, bay, e por ta un tiki costoso, pero spaar y bo lo logra. Y mi ta bisa, despues di educational excursion aki, tur studiante tin un diferente perspectiva di locual cu a sucede, y tambe asina hopi di esaki. Dus, bay.